האבן זיך צוזאם געקומען היינט דא און מען האט געזען ברוך השם אז מען קויפט נישט קיין קאץ אין א זאק, יעדער האט געזען וואס איז דא אויפן טיש, פון וואס מען רעדט, נישט מען זאגט ס'גייט זיין און מען וועט דא מאכן. און ס'קומט, דא קומט נישט גארנישט, מען מאכט נישט גארנישט, אלעס איז שוין דא, און דו זעסט, דו זעסט וואס מען שלאגט דא פאר, נישט קיין פאנטאזיעס און נישט קיין חלומות, נאר reality. און ווער ס'קען ליינען פענעמער, גראדע איך האב געהאט א, דער עולם, דא דא איינער וואס קען חכמת הפרצוף? ניין? חכמת היד? דו קענסט חכמת היד? איך האב געהאט א רבי וואס האט געקענט חכמת היד על הפרצוף, אבער דער לעבט שוין נישט היינט. איך קען נישט קיין חכמת הפרצוף, אבער איך האב אביסל געקוקט אויף די מענטשן, אויף די מענער, און טאר נישט אויסזאגן אויף די פרויען אויך, און כ'האב געזען אז זיי זענען גוט גוט באאיינדרוקט געווארן פון וואס מ'האט געזען. מ'האט געזען דא זאכן היינט וואס מ'זעט נישט כמעט אין ערגעץ אנדערש נישט, על כל פנים זיכער נישט פאר דעם פאר דעם פרייז מיט די מעגליכקייטן. מ'האמיר געזען גרויסע דירות פאר 350 פאר 400 טויזנט דאלער, א זאך וואס קיין שום איד אין ניו יארק און אין ניו דזשערזי קען נישט חלומ'ן דערפון און אפילו נישט פאר דאפלט. וואס דען? ס'איז נאכנישט דא, איך האב דא גערעדט יעצט מיט א אינגערמאן האט ער מיר געזאגט אז איינער האט אים געזאגט אז ער וויל נישט פארפאסן די וואכנאכט פון זיינע חברים. אה, דער אינגערמאן האט א טענה, ער וויל. וואס? מיט אהער ברענגען וואכנאכטס? ניין, איך האב געזאגט אן אנדערע זאך, ער זאל יעדע וואך קויפן צוויי rolls געפילטע פיש, איינס זאל ער עסן שבת, דאס אנדערע זאל ער צושניידן אויף slices און יעדע נאכט זאל ער עסן איין slice פיש, און ער זאל זיך מאכן א וואכנאכט ביי זיך אינדערהיים. יא, ס'איז א שטיקל עצה, און ס'קאסט נישט אזויפיל געלט וויפיל ס'דארף קאסטן לכבוד דעם זאל קויפן א דירה דארט איך ווייס ווי. אבער למעשה סך הכל איז אז מ'האמיר געזעהן וואס דא איז דא, און איך וויל פארציילן דא א קליינע מעשה'לע, ס'איז געווען פרייטאג, פרייטאג איז געווען ו' אייר, ו' אייר איז געווען די יארצייט פונעם סטראפקובער רב, ס'האט געוואוינט דא אין אמעריקע, ער האט געהייסן ר' מענדל, כ'מיין ר' מענדעלע, יא? ר' מענדעלע סטראפקובער איז געווען א רעכטע אייניקל פונעם הייליגן שיניעווער רב. ער האט געוואוינט פאר די מלחמה אין קאשוי. דארט האט געוואוינט א איד, ער איז שפעטער געווען א רב אין קיו גארדענס, ער האט געהייסן רבי אייזיק אייכנשטיין, קיוויאשדער רב פון יא, דער עולם האט געהערט פון אים. ער איז געווען ביים רבי'ן זכרונו לברכה זייער גרויסער מקורב אין די ערשטע יארן אין אמעריקע. ער איז געווען הויז בחור ביים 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 סטראפקובער רב. אז מען קומט אן שפעט. האט ער פארציילט אז איינמאל האט אים דער סטראפקובער רב געזאגט מען דארף היינט גיין אין אמט, וואס הייסט אין אמט? אין ביי די רעגירונג מען דארף עפעס ערלעדיגן א פאספארט צו וואס, און ער זיצט דארטן אין אמט און ער ווארט אויף זיין next, פלוצים געט זיך דער סטראפקובער רב א שטארקע צולאך, ממש א שטארקע צולאך, פרעגט אים רבי מאי האי, וואס האט דער רבי אזוי געלאכט? האט ער געזאגט אזוי, איך וועל דיר פארציילן א מעשה, אמאל איז געווען א איד, געוואוינט אין א דערפל, געווען א גרויסער ארעמאן, אפילו אויף שבת האט ער נישט געהאט צו קויפן א שטיקל פלייש, האט ער געמאכט אזא שטיקל agreement מיטן קצב, אז פרייטאג נאכמיטאג ווען ער שפארט שוין אפ, און ס'איז געבליבן אביסל, איך ווייס, א שטיקל הויט, א שטיקל פליגעלע צו וואס, זאל ער עס אים געבן. פיין, וויידער ער זאל עס ארויסווארפן ווייל קיין פרישדער איז נישט געווען, און זאל אויף ווען ער זאל עס אוועקלייגן אויף זונטאג מאנטאג וועט עס שוין נישט גוט זיין. פיין, ער האט מסכים געווען. איינמאל האט זיך געמאכט אז ס'איז אים געלונגען אז ס'איז געבליבן ביים קצב א גאנצע גערגעלע, א גארגל, א גארגל פון א הינדל. ווער ס'האט געזען א גארגל, איך ווייס נישט יעדער איינער האט ליב צו עסן גארגלעך, אבער איך האב גראדע יא, ס'איז זייער גוט, מ'געט אזוי שמאטשקעט אויס אזוי דערביי, יא, גרשון מענדל דו ווייסט וואס איך מיין, יא? וואדע, ימני הייתם. האט ער אים געברענגט א גארגל, ער איז געווען מלא שמחה, וואו ער האט א גארגל אויף שבת. הכלל ער איז געגאנגען און ער מען האט אויפגעשטעלט דעם א טאפ און מען קאכט דעם גארגל אויף שבת. פיין, מען האט אפגעקאכט דעם גארגל, וואס גייט דארט פאר? מען קען נישט אזוי. האלא. כ'האב זייער ליב צו זען דיין רוקן, אבער נישט פון דארט, פון דא. און ער האט ארויף געלייגט דעם גארגל אויפן טאפ, און געגאנגען אין שול אריין דאווענען מנחה קבלת שבת, און די ווייב מיט די טאכטער זענען געבליבן אינדערהיים, און זענען געבליבן אזוי זיצן ביז די טאטע קומט אהיים, מ'האט אזוי געזיצן און דאס, און מ'האט אביסל געדרימלט, פלוצים געט זיך די מאמע זיך א ריר אזא טראכט ביי זיך אזוי איין מינוט, א גארגל האט דאך פארשידענע אפאר חוליות, איך ווייס אכט ניין חוליות איינס אינעם אנדערן, זי האט אראפנעמען איינס דערפון, קיינער וועט נישט באמערקן אז ס'פעלט איין חוליא פונעם גארגל, איז אריינגעגאנגען שטילערהייט אין קאך, מיט א שעפלעפל האט זי ארויסגענומען איין חוליא, עס אויפגעגעסן, זיך צוריקגעלייגט, צוגעזעצט צום בענקל. פינף מינוט שפעטער, די מאמע האט שוין איינגעדרימלט, האט זיך די טאכטער אויך געטראכט אזוי. קיינער האט נישט באמערקט איך האב אראפגענומען א חוליא. איז אריינגעגאנגען אין קאך און זי האט אויך אראפגענומען איין חוליא און זי האט זיך צוריקגעזעצט. פינף מינוט שפעטער האט די מאמע אנגעהויבן צו טראכטן איין מינוט, און אז כ'וועל אראפנעמען צוויי חוליות וועט מען עס יא באמערקן? מ'וועט דאך עס נישט באמערקן. צוריקגעגאנגען זי האט אראפגענומען נאך איינס, נאכדעם די טאכטער נאך איינס. אקיצור מ'האט אראפגעחוליעט דעם גאנצן גערגעלע, עס איז נישט געבליבן דערפון הערסטו נישט קיין גאנץ ביינדל. און דער פאטער קומט אהיים פון שול, און נישט נאר ער קומט אהיים, ער ברענגט א גאסט, ער האט א גאסט, הע, וואס הייסט, ער האט דאך א גארגל אויף שבת, ער קען דאך ברענגען א גאסט. פיין, די ווייב זיינע האט געזען אז ס'איז צרות ווי א בארג, וואס טוט מען דא? זי איז געגאנגען קודם האט זי גענומען דעם שבת קודש מעסער און זי האט עס באהאלטן אז איך קען נישט מאכן קיין מוציא ממילא די לצרה בשעתה מ'וועט שוין זען וואס מיר טון. ס'קומט פאר קידוש און ער איז זיך מסדר אזוי און ער קוקט צו ס'איז דא א מעסער, נישטא קיין מעסער, ווי איז די מעסער? ווייס נישט, הייבט אן צו זוכן אהער אהין, דא דארט, טרעפט נישט די מעסער, זאגט ער ווייסטו וואס? כ'האב דאך א פסח'יגע מעסער אין בוידעם, כ'וועל ארויפגיין אין בוידעם און אראפברענגען דעם פסח'יגן מעסער. פיין. ער גייט ארויף אויפן בוידעם, און אז ער האלט שוין אזוי ביים לעצטן טרעפ, זאגט דאס ווייב פאר דעם גאסט, איר ווייסט פארוואס מיין מאן האט אייך אהער געברענגט? זאגט ער, ניין איך ווייס נישט. זאגט ער, איך וועל אייך זאגן, מיין מאן יעדן פרייטאג צונאכטס ווען ער קומט אהיים פון שול, ברענגט ער זיך מיט א גאסט, און ער גייט ארויף אויבן אין בוידעם, ער ברענגט אראפ א מעסער און ער שעכט אים. דער איד האט דאס געהערט האט ער זיך געגעבן א הייב אויף, ער האט אנגעהויבן ארויסצוגיין ארויסצולויפן, ביז דערווייל איז שוין דער איד אראפגעקומען פון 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 בוידעם מיטן מעסער, און ער זעט יא דער בחור קומט מיטן מעסער, האט ער זיך גענומען לויפן, פרעגט דער איד דעם ווייב פארוואס לויפט ער, זאגט זאגט דאס ווייב פאר דעם פאר דעם מאן, ער האט צוגעכאפט דעם גארגל וואס אונז האמער און ער לויפט אוועק דערמיט, זאגט ער רבי איד רבי איד געבט אהער דעם גארגל, און ער האט געהערט אז ער געבט אהער דעם גארגל, אה ער קומט דאך מיך שעכטן, האט אנגעהויבן צו לויפן און ער איז אים נאך געב אהער דעם גארגל, און ער כאפט זיך אן און ער לויפט מיט די נשמה אין די האנט, אז ער וויל אים פשוט ערלעדיגן. און ווי קומט ער? יא, און אויף דעם ארויף, אויף די מעשה, האט זיך סטראפקובער רב צולאכט. פרעג מיך נישט ווי ס'קומט אריין, וואס ס'קומט ארויס, וואס איז די פשט פון די מעשה, איך ווייס נישט, אזוי האט ער עס אים פארציילט. איך האב עס געהערט פון אן אייניקל זיינער, ס'איז דא אין מאנסי א איד ער הייסט ר' לייביש אייכנשטיין, ער רופט זיך דער בערטשער רב, ער האט עס פארציילט פאר זיין זון און ער האט עס מיר פארציילט. איז לענינינו וואס וואס וויל איך דא ארויסברענגען? אז יעדן חודש צו איז עס אז מען דארף צאלן א מארטגעדזש, צו איז עס אז מען דארף צאלן רענט, זעט מען ווי דער לענדלער קומט צו גיין מיט א מעסער און מען הייבט אן צו לויפן און מען כאפט זיך אן ביים דער וויל מיך ממש ער וויל מיר נעמען דעם גארגל, און יעדער איינער ווייסט קלאר. אז ער וויל נעמען דעם גארגל, און מען שפירט ווי די זאך, די וועלט עקט זיך, ער גייט מיך דא דערהרג'נען. טאמער איז עס א landlord, בעט ער דאס געלט, טאמער איז עס א mortgage, שיקט די באנק א בריוו, האסט נישט געגעבן שוין 2 חדשים, ס'קומט צו penalties, ס'קומט צו זאכן, און מען פילט ממש ווי איינער קומט אראפ מיט א מעסער פון בוידעם, א פסח'יגע מעסער, יא, נישט פארגעסן. על כל פנים, אונז ווייס מיר אלע וואס דאס מיינט, און אפילו די וואס זיי האבן א הויז, שוין באצאלט און שוין אלעס, קענען זיך דערמאנען, ווען זיי זענען געווען אביסל יונגער, זיי האבן עס נאכנישט געהאט, וויאזוי עס מ'האט געפילט יעדן יעדן דעם ערשטן, און דאכט מיר mortgage דאכט מיר די פופצנטער, אבער נישט קיין חילוק, דער ערשטער צו דער פופצנטער, מ'פילט ווי איינער לויפט מיר נאך מיט א מעסער און ער שרייט געב אהער דעם גארגל. און דא אויף דעם פלאץ איז דא א מקום זיך צו באפרייען פון דעם פסח'יגן מעסער און פונעם גארגל. ס'איז דא א מקום וואס זאל קענען קויפן א הויז ממש נישט חצי בחינם, נאר אסאך מער ווי חצי בחינם. די מעלה פון דעם הויז איז, לאמיר זאגן, איך זאג אז לאמיר זאגן, ס'איז נישט אזוי, אבער לאמיר זאגן אז מען קען טרעפן אין ניו יארק צו אין ניו דזשערזי אויכעט עפעס א דאס פאר ביליג, נישט אזוי ביליג ווי דאס, אבער פאר ביליג. אבער וואס טוט זיך נאכדעם? וואס טוט זיך? דאס לעבן אין ניו יארק איז אסאך טייערער ווי דאהי. מען האט דאך געמאכט דא א חשבון פריער אז פרוכט מיט גרינצייג קאסט דא בערך א פערטל ווי דארט. און נאך און נאך אסאך אזעלכע זאכן. ווער ס'האט שוין א הויז קען זיך מאכן א חשבון, so ווער ס'האט נישט קיין הויז און ער טראכט okay איך האב מיך שוין דורכשטופן, אבער וואס וועט זיין ווען דיינע קינדער וועלן חתונה האבן און דיינע אייניקלעך וועלן זיי זיך אויך דארפן מוטשען פונקט ווי דו מוטשעסט זיך? אזוי וועט עס זיין, און נאך ערגער פון דעם, פארוואס? ווייל די די population וואקסט, די סטאטיסטיק ווייזט אז יעדע 20 יאר בערך דאפלט זיך די די מענטשן, די באפעלקערונג, און ביי אידן איז עס אפשר אביסעלע שנעלער, ווייל ווייל זיי האבן איין קינד און איין קעצעלע אבער הינטעלע, און להבדיל ביי אונז איז דא משפחות פון 8, פון 10, פון 12 און פון 15 קינדער, יא, איז דאפלט זיך עס אסאך שנעלער, און וואס וועט זיין, פון ווי וועט מען נעמען געלט? די עצה איז קאסא גראנדא האט אונז האבן מיר אונטערגענומען ר' שיע רובין, הרב ר' שיע רובין וואס היינט איז געוועזן די יארצייט פון זיין הייליגן זיידן דער ראפשיצער רב זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, האט געגעבן א מעגליכקייט, מען האט געמאכט דא א נישט מסע המלכות, אלע רעבעס מאכן מסע המלכות, דא האט מען גערופן געמאכט קאסא המלכות, מען קען אין די קאסא גראנדע מאכן דא א מלכות, מען קען קויפן א דירה אזוי ווי אונז האמיר געזען היינט, א שיינע גרויסע דירה, א מלכות'דיגע דירה, נישט קיין לוקסוס, מען רעדט נישט דא פון קיין לוקסוס, מען רעדט פון באקוועמליכקייט, פון דירה נאה איז מרחיבים דעתו של אדם זאגט די גמרא. ס'דארף זיין א דירה נאה, ס'מוז נישט זיין מיט קיין טשילארס מיט די זאכן, נישט פון דעם רעדט מען בכלל, מען רעדט א נארמאלע דירה מיט א נארמאלע קאך, מיט א נארמאלע dining room און א living room און bedrooms און ביסקיסעס און אפילו א שיינע הויף ארומגענומען מיט א וואנט אזוי אזוי ווי מען האט געוואלט אין דער אלטער היים, ווער ס'איז געפארן אמאל אין מזרח אירופה אין מקומות הקדושים ווייסט אז דארט אין אלע הויפן איז ארומגענומען מיט א וואנט ארום און ארום, מען האט געוואוינט אין הויף, מען וואוינט אין, מען פלעגט זאגן, מיין טאטע פלעגט מיר זאגן, אונז האבן געוואוינט אין איין הויף מיט יענעם, וואס הייסט אין איין, מען האט געוואוינט אין הויף? ניין, די, ס'איז געווען צוואנציג דרייסיג דירות אזוי ארומגענומען מיט א וואנט, און דא איז געווען די הויף פון די 20 מענטשן, און אויטאמאטיש אז מען האט געוואוינט אין דעם הויף, מען האט זיך געשפילט אינאיינעם און געוואקסן אינאיינעם. דא האט יעדער איינער א עקסטערע הויף, און איך זאג אין פאראויס, ס'וועט נישט נעמען קיין לאנגע צייט, און רבי יונה לאנדא וועט קומען אהער מיט א באס, מ'וועט שוין טרעפן עפעס א קברי צדיקים דא. יא יא, וואס לאכסטו? מיינסט מ'קען עס נישט מאכן? נו? אזוי? אה, דער רב זאגט אז ס'איז שוין דא. ער זאגט אז דא איז דא א גוי'אישע cemetery, און איין אידישער קבר איז דא דארט, ס'איז ארומגענומען מיט א gate. שוין, בקיצור, תהילים'לעך איז דא. ווען איז די יארצייט? מ'דארף געבן מארגן לחיים. בענקען ברוינפן געהעריג געבן א נארמאלע זאך, איינפירן געהעריג נארמאל, מיט נעמען עלטערע בחורים זאלן געהאלפן ווערן, ס'איז אן א זאך. ער האט א ברודער ניין, ער האט א שוועסטער אין קאסאבלאנקא. רבותי, געלעכטער אהער געלעכטער אהין, די זאך קאסא גראנדע האט אויסגעזען מיט דריי פיר פינף חדשים א היפשע חלום, ס'ווערט ס'ווערט פארווירקליכט צוביסלעך, ס'גייט נישט אויף איין מינוט, און ווי די וועלט זאגט רוים איז אויך נישט אויפגעבויט געווארן אין איין טאג, אין איין טאג צו אין איין נאכט, כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט. ס'וועט אין אין א יאר אפאר יאר ארום, נישט קיין סאך, עמער צוריק קוקן עמער זעהן, יענע נאכט וואס אונז זעמער געזיצן דארטן און דער הערשל פרידמאן האט פארדרייט א קאפ, יענע נאכט איז די זאך געשעהן. ס'איז געווארן אן ערנסטע זאך. מען זאגט אז ס'איז א היסטארישע זאך אז מ'איז געקומען אהער, יא ס'איז א היסטארישע זאך, ווייל מיטן אייבערשטנ'ס הילף פון דעם וועט ארויסקומען, נישט קיינער זאל זיך נישט איינרעדן אז מארגן צופרי גייט דא זיין א תלמוד תורה פון 300 קינדער, ניין, און איבערמארגן אויך נישט, אבער צוביסל די זאך ווערט, א זאך דארף ווערן, ס'איז דאך דא א וואנט, ס'לאזט נישט א מענטש אוועקגיין פון וויליאמסבורג ווייל זיין שוויגער שיקט אים יעדע שבת פיש, ער קען נישט אויף דעם מוותר זיין, ער שפארט זיך איין זעקס דאלער יעדע וואך פאר די צוויי slices פיש וואס ער באקומט, און ער צאלט 8000 דאלער לכבוד דעם rent א חודש, פשוט פשוט משוגעים. כ'מיין, קיינער זאל נישט איבערזאגן פאר קיין וויליאמסבורגער איד אז כ'האב אזוי געזאגט, ווייל איך בין דאך אויך געווען אמאל א וויליאמסבורגער איד, נו דען? זענען נישט משוגעים, אין די זאך זענען משוגעים לא עשו דבר. ס'איז דא א שאלה אין איינע פון די פוסקים פון א בערך א הונדערט יאר, 120 130 יאר צוריק, אפשר דער רב קען זאגן ווי די ווי די זאך פלאץ איז, וואס אז מ'פרעגט אים אן צו א משוגע לדבר אחד צו ער קען געבן א גט. א משוגענער קען דאך נישט געבן קיין גט, אבער א משוגע לדבר אחד, צו ער קען געבן א גט צו נישט, ענטפערט ער, יענער געווען א מתנגד, ענטפערט ער זיכער קען ער געבן א גט, ווייל ס'איז דאך מעשים בכל יום אז חסידים וואס זענען משוגעים לדבר אחד, געבן געבן א גט, ס'איז א נארמאלע זאך. ער האט געמיינט צו חסידים זענען משוגעים וועגן דעם ענין פון חסידים, זענען משוגעים לדבר אחד. איז די וויליאמסבורגער אידן זענען וואוילע פיינע אידן, קלוגע אידן אויך, נאראנים אויך, פון אלעם גוטן, אבער די אויסער דא צו דעם דאס זענען זיי נעבעך לא עלינו, ס'איז א אומהיילבארע מחלה, דאקטוירים האבן נאך נישט קיין רפואה דערויף, און ווער ס'קען מתפלל זיין זאל מתפלל זיין, באשעפער זאל העלפן. א קיצור המעשה רבותי, פון דא א קריאה יוצאת לרחובה של עיר, אז מען זאל מען וויסן אז די זאך איז א מציאות, אפשר נאכנישט א פעסטע מציאות, ווייל ווייל ס'פעלט נאך ווי מען זאגט די, ס'איז נאכנישט דא קיין 200 אידן דא אין די קהילה, אבער ס'איז א מציאות און ס'ווערט פארווירקליכט יעדן איינציגן טאג ווערט עס מער און מער, אונז מיר אהיים גיין דא זיצן דרייסיג פערציג אידן פופציג אידן, אונז מיר אהיים גיין און איך וועל זאגן פאר דריי אידן אז יא, און יעדער איינער אזוי זאגן פאר דריי אידן, פופציג אידן, דריי מאל פופציג, 150 אידן גייען מארגן געוואר ווערן אז יא, קאסא גראנדא איז א זאך, ס'איז נישט וויליאמסבורג, ס'איז נישט בארא פארק, ס'איז נישט מאנסי, ס'איז נישט קרית יואל, אבער ס'איז א זאך, א potential וואס וועט מענטשן מיטן אייבערשטנ'ס הילף זיין א עיר ואם בישראל מיטן אייבערשטנ'ס הילף. קען זיין איינער מיינט עיר ואם בישראל מיינט אזוי ווי ווארשע, א האלב מיליאן אידן, ניין. 350 משפחות איז אויך א עיר ואם בישראל. סאך גרויסע רבנים וואס זענען געווען אין דער אלטער היים האבן נישט געהאט קיין 350 אין זייער קהילה. מיטן אייבערשטנ'ס הילף נעשה ונצליח, דער עיקר איז, איך בעט עס יעדן איינעם, קען זיין ס'איז א נארישע זאך אז איך בעט עס, אבער אונז האבן דא געזען א גוטע זאך, אפילו דו, אפילו דו ביסט נישט בהחלטה אז דו קומסט, האסט דאך דיינע חשבונות, יעדער מענטש האט זיך זיינע זאכן, יעדער מענטש איז בארעכטיגט מיט זיינע זאכן, אבער איין זאך. מאך נישט קאלט אן אנדערן, און זיי מתפלל אז די זאך זאל האבן א סייעתא דשמיא, דאס אלעס. Plain, די זאך זאל האבן סייעתא דשמיא, ס'קען זיין א מורא'דיגע טובה פארן כלל ישראל, פארן אמעריקאנער אידנטום, דער באשעפער זאל העלפן ס'זאל האבן הצלחה און סייעתא דשמיא. און אונז אלע זאל מיר האבן סייעתא דשמיא, און מען זאל האבן, מיר בעטן הרב ר' שי' איז שוין אנטלאפן, ער וועט באלד צוריק זיין, וויל אים ווינטשן די באשעפער זאל העלפן, אזוי ער האט זיך אריינגעלייגט אין די זאך, א זאך וואס ס'זעט אויס אזוי ווי מ'זאגט מען דארף אקערן מיט די נאז אין דער ערד, און ער האט טאקע געאקערט מיט די נאז אין דער ערד, און ער האט נאך אסאך א שווערע ארבעט צו גיין, זאל אים דער באשעפער העלפן ער זאל האבן די כוחות הנפש, כוחות הגוף. רב שיע, איר הערט וואס איך זאג דא? כ'האב עפעס געזאגט א זאך, אביסל א פריוואטע זאך, איך ווייס נישט צו איר ווילט מען זאל רעדן דערפון, אז איר האט דא געאקערט מיט די נאז אין דער ערד א לאנגע צייט, און איך האב אויך פאר אייך נאך נייעס, ס'איז נאכנישט פערטיג. ס'איז נאך, איינער האט מיר פארציילט אז ס'איז געווען עפעס א דאס א מוסד, האט איינער אנגעווינטשן השם זאל העלפן ס'זאל דיר גיין גרינג, האט דער רבי זכרונו לברכה געזאגט ניין, גרינג גייט נישט, א גוטע זאך גייט נישט גרינג, ווינטש אים ער זאל האבן די כוחות עס דורכצופירן, דאס ווינטשן מיר אייך. איר זאלט איז געאקערט מיט די נאז אין דער ערד, זאל אייך דער באשעפער געבן איר זאלט האבן הצלחה און סייעתא דשמיא פון דא און ווייטער, האבן די כוחות הנפש און די כוחות הגוף און די חיזוק פונעם עולם וואס מענטשן קוקן ארויס, אפילו דער וואס ער קומט נישט, אפילו וואס עס קען נישט קומען, אבער ער קוקט ארויס, הלוואי הלוואי מאכט זיך דארט עפעס, זאלט האבן דעם כוחות און די חיזוק, באשעפער זאל העלפן, זאלט האבן הצלחה סייעתא דשמיא. צוזאמען מיטן רב זאל זיין געזונט און מיטן גאנצן ישוב, מיט ר' שמעון, ווי איז ר' שמעון? ר' שמעון איז געגאנגען עסן קאמפאט, אה ר' שמעון דא ביסטו, איך זעה שוין דו האסט מקיים געווען קם ר' שמעון, ר' שמעון האט זיך אויפגעשטעלט, אבער איך זאג כדאי ר' שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, מען זאל געבן א קוק, ר' שמעון האט געמאכט א דרייסטע שריט און ווען ער איז אוועק געפארן פון מאנסי האט יעדער איינער געזאגט נעה דאס איז נאר א joke, שמעון זאל איבערלאזן מאנסי? ענדערש וועט מאנסי איבערלאזן שמעונ'ען ווי שמעון זאל איבערלאזן מאנסי. אבער למעשה איז עס א פאקט און א מציאות, און שמעון האט נישט קיין חרטה, פארקערט ווער ס'פרעגט אים איז ער מחזק, די אלע זאכן ארום און ארום, די אלע דמיונות מיט חלומות, לייג עס אין א זייט, צי צו די זאך וועסטו זען דאס נישט חרטה האבן, השם זאל העלפן רבי שמעון זאל האבן הצלחה סייעתא דשמיא און דער גאנצער עולם, ביז ווען מיר זוכה זיין אז דער גאנצער ישוב דא בנערינו ובזקנינו וועלן זיך אויפהייבן און פליען קיין ארץ ישראל מיט משיח צדקינו בקרוב ובמהרה.